Moilan te nap mei, hatüo Akashvani Kohima. Hipak ngoipu jamshe tenappu Konyak taitam ükong wangnang, tenappu ngaolan liyang khamyonge phanang, moilan te ngaolan ükeng yu jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi-e chingmei me ngohlak South China Sea hüyange Indo-Pacific lan phei she iyangki. NHIDCL lan-e ipu contractor lante Kohima pu hei Chizami ipa me lam lingpu meiye yelingpu jingne mong yemeipu jeng iyang. Reserve Bank of India lan-e payment service provider lingpu moilan hüyange yewang yengoipu ngohpu kahtalan jingno meilak jingne she iyangki. Moilan te ngaolan khoi jai tamnang. Prime Minister Narendra Modi-e Indo-Pacific nyoijing kan me kempu kan me free me kemlak hüyange South China Sea yengnyu pong mo hüke kemlak sheyangki. Tüo jeng-a Vietnam me East Asian Summit ngohpu me iyangki. Iye tüo me tenyih ngainyih kahtoknyu kanphei me hokpu ngeyange ngohpu kahtalan country me hüyange Global South me ngohpulante yonge pokpu she iyangki. Hüyange üne-o hüke hokpu-a jahei ja phei chingmei me ngaoyange shokeme mei hahpu hangjingne tenyih ngainyihpu jin me hüke hokla teye ngepu-a jamloi meiye yenge she iyangki Prime Minister-e. Üne-o jahei ja phei wangshem tai phayange ngaomei me tai ngaoyange mongli yemeipu ngohkema jahei ja phei tai iyange shokeme meilak she iye monghüm tai ngohnang she iyang. National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL lan-e M/S Ratna Infrastructure Project Provider lante Kohima hei Chizami ipa me aoye project linge ngoiya pei tüolan meiye yelingpu jingne public lan yonge shaoshipu jeng iyangki. NHIDCL lan-e üne-o tüo company lan-e ükan ja sama ajipe ükan phei me meiye yelingpu jeng iyangki. Tüome NHIDCL P Jitendra Singh Rana General Manager-e ipu Pfutsero me lingpu tüo contract yahyange ngohpu kahta ho iman-e ipu ngaota ngaone she yemengpe iman ngao yeyahpe ngohpu she iyangki. NHIDCL lan-e üne-o lam me aoye ya maya phao ja üjam ngai ngai kema contractor lan-e ümeng-a ke kelak ja she iyang. Reserve Bank of India lan-e Payment Service Provider PSPs ngaipu, tüo ngaipu kaiye mapu kahta hüyange yewang yengoipu ngohpu kahtalan jingne jamlak she iyangki. Tüome RBI lan-e ipu PSPs me üjang hapu leijeipu ngaiklak point of sale machine she ipu hangjingne PWD yewang yengoipu ngohpulan-o meiye jonne oklak jingne she iyangki. Union Defence Minister Rajnath Singh-e menyih Parna Sthal epe wangpu Sikkim me muangpu sipai taphei me i lipu South Lhonak Lake yenglempu me imante wangshem haopu ne eppu she iyangki. Hüyange Gangtok me hipak wai keipu he ümeipu ngohpu jingne minister-e taowa ijing headquarter Trishakti Corps Sukna me West Bengal me eppu she iyangki. Minister pa-e tüo sipailante teman toloimeiye ngohlak jingne iman üyin phan pha ngohpu jingne imante yonge mongmei phapu she iyangki. Hatüo news-a numan News on Air app üje ma YouTube channel AIR News Kohima me jaine oklak. Indian Army lan-e ti telüm japan Bhishma tank üla ngaipu, tüo tank-a 2003 mu jone peipu hüyapoi sha-a ngaipu papa muwangpu phei wong shenang she sheyange shemei she linge ngaipu she iyangki. Shaote General Upendra Dwivedi-e tüo tank hangke jonte taiyape iye ngeye she iyangki. Hüyange tüo tank-a phao aji kema üja kamo kahtang yinte telüm japan kilometer me kem oklak she iyangki. Noel Tata-a Tata Trust me chairman ne lepu she iyangki, Tata Group lan-e menyih. Iya Ratan Tata wangpeng telüm japan ngoiyange lipu i leijeipu ne i hüke le ngaipu she iyangki. Noel Tata hei Ratan Tata iye üjei nao ne ngohpu she iyang. Hinon, Nihon Hidankyo she minpu Japanese khongpu kahta ja atomic bomb phepu me Hiroshima hei Nagasaki wante yangpu kahta ja te Nobel Prize taopu 2024 jing me sheyang. Iman khong te hipak sho she menyange ngohpu hüyange iman khong-a lan she li kemyange i ja topu she iyangki. Iye tüo me tüo nuclear bomb-a jinjinpu te ao ta jon she iyangki. Tüo bomb kaiye hangshinne kahta üyan malak tüo jeng iye lingwang iyangki. Tüo award-a Norwegian Nobel Institute Oslo me taopu she iyang. Prime Minister Narendra Modi-e chingmei me ngohlak South China Sea hüyange Indo-Pacific lan phei she iyangki. NHIDCL lan-e ipu contractor lante Kohima hei Jessami ipa me lingpu lam meiye lingpu jingne mongmeng ngohpu she iyang. Reserve Bank of India lan-e payment service provider linge ngaipu moilan hüyange yewang yengoipu ngohpulan-e kaiye jonlak jingne she iyangki.